mayam buhan memakta punsib yumnam nataram osari ngasi jenin asina pisasni gi makha tarapa episode IT pudrun laksari aini episode asi pathupu matamna soi kilan ki ba mari chithan hando yaurbu mayam nga piu mayam nan chene sibu nuksibiduna like comment am subscribe to biram hajari fare du mayam mubirum da mai onsilasi mamang episode rokibu hawdona bataw boda hugulak tabadagi pabitana rokibu konduna kapsa ki ba du paw mayam ning bikri masigi matung taba episode mayam du kudol tamjari sanchitna akoina rokibu hawdona ba kyara honari base karita kanatre Bidiana akoida pung ama makai khatang ngari akoi kaidogani papitana fataba sakti jumbi singna roki da chiktuna hagolaktana ba honari ba ase roki bu hogdona ba upai ama khaktang ngari hairaga glass ama pairaga glass asi thugairami somdana rani na surungda leningai kari kumama lakpaki makhon tarami madudagi rani mai thanduna yengbada lin khara magi manakta lakle aduga lin ama mi onthorokle lin asina rani da masigi surung asidi lin mayangi mafamni nang mafam asida kaidori bano hain hang Rani na adumna karigi hangli bano nang khangtabra agi fatraba sakti asina prithibida maharani oina pangadori bani hari lin asina nang na matung tarpo matamda maharani oiragasu hauji nangdi maharani oidridana hari somdana pavitra glass asi thugariba asina magi bakhut asi sokle aduga e asi rokida manam namhanna batawri kani kana pavitra nang na tawri pasibu karino pavitra na roki gi masara leriba jumbi asi hawdokna batawri bani makhoidi e gi manam khangli baduni e du gi mayada satli baduni hairaga rokida e asi manam namhalle hauji roki asi e gi manam asi namlakle kani kana piku nang na roki hawdokna batawri ba asidi mai di pakan adu punang na tawri bathaba asidi kudong tiningani hauji nahak mikum naum singna section na legada bani hari hauji roki asi ngang bahorokle mastagi pavitra laba hapli portal asi pairami matamada roki sumam adu pangtorokle pavitra roki ge mayada laba asi pithang na basangsin baga roki na pavitra asi inthorokle roki na inthorok pasida pavitra asi marai bakta khara sokle roki na leriba singasda mun yenglaga ma hogolakle sudaka na mayam da handok no hari hauji roki asi pavitra gi mayada lakle tawriba asi jumbi amana tawbaga sa manana tawre sudaka na kanika da roki bu thuna laba drop tara asi pithahura si hari kanika na hauji akoi na mahapu nampuda pithakpa yaro akoina magi wakal ase hongandaba yaro duga mabu akoina control toksi hari aduga papita piku nasana nasabu kanjana bo hono hari papita hogotuna leribu singa sigi meara chinsin khre mayamsu kibna yatre aduga CLS hainari rokidi papita khakta phana ba tanari khuji no khona basu honari leribu singa sidi rokina tanadri basi papita dagi igi manamasi nambagini masdagi makoi asi mapana senthona rasi haina duna makoi loina mapana senthokre rokisu makoi gi matungda tanarakli Sudakana akoini roki gi wakana se thaidu hondaba yadaban kani kam di pavitra laba asi kamdong na pithakani haibagi lambi phangtri phawba hairi mastagi makosu yanare roki mafam masta lakpatagi laibi singa si section laina khri roki pavitra gi mayada singsilakli makoina roki bu lepnaba hairi adu bu kai sukanatri matam aduda sanchina posak ama magi mayada thada duna makon thohalam mastagi roki sanchita yenglakli Pavitana sanchit baya nang chien kro hari jumbidi e gi manam namba amadi karigumba makholam taragadi hari ba ani sigi makaida satpani maram masina ni roki gi mind asi sense tawna ba sanjina honari bani sanchina pavitra agi khongasi yamna nare ai chatpa ngamdre hari roki sanjit ki me ada lakle pavitra roki da roki nhak lepo nang adumna tawba yade hari somna ranina linupas da ai isa si uredana ai isa sina maram masdagi hek thorakpaga akhoi ani ase sakti yamna lei bai padu oiga dawri bani akhoi ani gi fatraba sakti asina malen simba tungna khanghanduna akhoi ani na pangani aduga leiriba na khoi kudimaksu aimona kurum hanga dawri bani hari linupa sina nangi na sa asu marum masdagi tholakpa sunati aduga suna hauji mahapisa asini oiba sunatri akhoi na khangkhrabani nangi mahapisa asini oibagi loop adu isam sama myoy amana tugai khri haiba aduga akhoi na nona kari gi khoiram dawri ba hari mastagi rani isi shauna masamadu sangdoroktuna paikhalakli pisasani onthorokli somdana rokina sanjit ki meada lakpaga somnana roki isi khamdaba yaroi hairaga sensilaktuna sensit nang sielo hairaga roki gi meya yoksilakpaga rokina mamara lawbada somna asi pakhatuna tukri mangonda rokine attack tawna ba sangsilakli mamana rokida adumna tawgunu lepo haijari roki maya asi sangdoroktuna lawri tawriba asi ubada somnari kibna lori mayamsi loina kiri pavitra sensinduna roki isi inthokri aduga makoina somnabu puthokri roki asi amu hogolakli pavitra roki ai nangi miss london ni nangi pikuni ai gi damakta khalaga tawriba asi lepo hari somnana kaptuna kanikaji karigumba khara tawbiu hajari mastagi kanikara mantra sonduna makuta thori ama thohale roki maya asisu sangdoroktu nanganglakli kanikana piku handoklo hairaga thori asi roki da langlaktuna thori asi na roki bu yesinduna phajin duna thamkhre kanikana aina roki bu jadu gi thori asi na phajin bani ma karisu lengba ngamlaroi piku na yamna thuna laba drop asi roki da pithaklo aduga khangjin gadabadi drop tara khatani pithakadabase watpasu yade henbasu yade hari masdagi papita roki da laba asi pithak na basangsilakli
ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯔꯣꯀꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯈꯤꯕꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯊꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯪꯂꯛꯂꯤ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔ ꯔꯣꯀꯤꯒꯤ ꯈꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯊꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯈꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯕꯥ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯅꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔꯅ ꯄꯤꯊꯛꯂꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯄꯥꯟꯗꯤ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯦꯈꯥꯅ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯅꯤꯀꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯦꯟꯖꯔ ꯑꯣꯏ ꯂꯕꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯄꯟ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯁꯦꯈꯥꯅ ꯔꯣꯀꯤꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ 10 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯤꯊꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯕꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯣꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔꯅ ꯔꯣꯀꯤꯗ ꯄꯤꯊꯛꯂꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯑꯁꯤ 7 ꯁꯨꯔꯤ 10 ꯁꯨꯒꯗꯕ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯑꯃ ꯑꯁꯤ ꯔꯣꯀꯤꯗ ꯏꯟꯅꯕ ꯇꯧꯕꯒ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯗꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯔꯣꯀꯤꯗ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ 7ꯗꯤ ꯄꯤꯊꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯀꯥꯅꯤꯀꯥꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯤꯀꯨ ꯔꯣꯀꯤꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ 10 ꯄꯤꯊꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯁꯨꯗꯥꯀꯔꯅ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔꯅ ꯔꯨꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯥꯅꯤꯀꯥꯅ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯦꯛꯁꯇ꯭ꯔꯥ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯈꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯍꯧꯔꯤ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔ ꯔꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯦꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯈꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯥꯔꯁ ꯐ꯭ꯂꯣꯔꯗꯅꯤ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯕꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯦꯈꯥꯅꯁꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯂꯕꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯣꯡꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯁꯤ ꯀꯥꯗ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯥꯅꯤꯀꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯀꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯔꯣꯀꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯔꯣꯀꯤꯗ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔꯅ ꯔꯣꯀꯤꯗ ꯀꯧꯔꯤ ꯔꯣꯀꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯔꯣꯀꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯊꯛꯈꯤꯕ ꯂꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ 7 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ 10 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯊꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯧꯕꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗꯇ ꯃꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔꯅ ꯔꯣꯀꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯂꯤ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯖꯨꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕ ꯔꯥꯅꯤꯒ ꯐꯨꯅꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯖꯨꯝꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯥꯅꯤꯀꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯖꯨꯝꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔꯅ ꯔꯣꯀꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯤꯀꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯣꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯝ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯇꯩꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯡꯂꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯤꯟꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯁꯥꯆꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯟ ꯈꯣꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯦ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯕꯔꯥ ꯂꯤꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯍꯪꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯦꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯁꯟꯖꯤꯠꯇ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯏ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯔꯣꯀꯤꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯄꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯟꯖꯤꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯤ ꯂꯕꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯣꯡꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ ꯁꯦꯈꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯅꯤꯀꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯕꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯣꯡꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯦꯈꯥꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯕꯦꯛꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯍꯟꯕ ꯁꯤꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯨ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯨ ꯆꯣꯡꯏ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯀꯥꯏꯖꯗꯕ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯤꯕꯒꯦ ꯁꯦꯈꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯟꯖꯤꯠꯄꯨ ꯁꯤꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯁꯣꯝꯅꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟꯖꯤꯠꯇꯤ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ
Sudakana Sika Haina Masinda Palakli Toribasi Sekana ni Haiba Sudakana Kanglabra Bahangna Kariki Sekabu Paliba Hausi Sansina Sumna Toriba Asta Makoi Aduki Matik Nungajiramdi Sudakana Masa Sansita Asumna Tobayaro Sansit Nang Hogolo Hari Aduga Kapsari Asumna Sekana Soiki Badagi Sansit Puhat Kiba Sigalonana episode Sisu Matang Stelo Silly Mayang masigi di movie si matang asli losin jari ini movie si patu matam na soy kilan kiba mari cita nando boy orbasu mayam na ngapi mayam na chini ni sibu nung sibi duna like comment amari subscribe to biram hajari fare tu di mayam matang ki episode mung tiang narasi ngasigi di kain narasi bye bye